Сивӗ кунсемпе пӗрле 2023 ҫулхи кӗрхи ҫар призывӗ те ҫитрӗ. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен хӗсметре пин ытла чӑваш каччи каймалла. Ҫӗршыва хӳтӗлеме пӗрремӗш ушкӑн ҫитес тунтикун юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫула тухмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин ҫар комиссарӗ Бахтиёр Холиков кӗрхи призыв ыйтӑвӗсемпе йӗркеленӗ брифингра пӗлтерчӗ. Салтак юррине юрлама вӗренекенсен тӑван килпе сыв пуллашмалли самант ҫывхарать. Мӗн ӗлӗкрен ҫул ҫитнӗ яш каччӑсем тӑван ҫӗре хӳтӗлеме хатӗр пулнӑ. Унтан вӗсем тата та ҫирӗпрех, патвартарах таврӑннӑ. Паянхи лӑпкӑ мар лару-тӑру нумай амӑшӗн чӗрине ыраттарать. Пӗрремӗш хут салтак атти тӑхӑнакансене ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан вырӑна ямӗҫ. Служба вӑхӑчӗ те тӑсӑлмасть, малтанхи пекех ҫулталӑк. Вӑл иртсессӗн яшсем ашшӗ-амӑшӗ патне килӗҫ. Чӑваш каччисем Раҫҫейри тӗрлӗ регионта хӗсметре пулӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх президент полкне лекекенсене палӑртӗҫ. Кӑҫал вӗсем 15-е яхӑн. Телее, салтак аттине тӑхӑнма кӑмӑл туманнисем ҫулсеренех сахалланса пыраҫҫӗ. Енчен те каччӑ военкомата шута илме тивӗҫлӗ сӑлтавсӑр ҫитмест пулсан ӑна штраф тӳлеттерӗҫ. Йӗркене татах та пӑссан уголовлӑ ӗҫ те пуҫарма пултараҫҫӗ. Ӗмӗрсем иртеҫҫӗ пулин те йӑла-йӗрке улшӑнмасть. Алла повестка тыттарнӑ каччӑсене казармӑри пурнӑҫ кӗтет. Кӗрхи ҫулҫӑ евӗр призывниксем те килтен аякка вӗҫсе кайӗҫ. Анастасия Сидорова, Анна Центовская, Бахтияр Вилеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.